Grabe naman 'tong nakikita ko, harap-harapan, oh. Sus Maria. Ay, saglit hindi siya gumagalaw. Hindi siya gumagalaw, oh. Baby. Baby yan, oh, baby, oh. Kita nyo guys, baby. Ay, sus Maria. Ah! Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Kasi dadami yan sila eh. Ang dami niyan. Kumakalat. Ang wise, ang wise kunyari nagpatay-patayan. Galing nagpatay-patayan, oh. Ayan, tapos ang bilis pala. Oh, tapos ang bilis pala, oh. Nagpatay-patayan, tapos ang bilis. Napaka-wise yan, oh. Nagpatay-patayan lang siya. Tapos, daga. Maliit na daga, oh. Siya. Ich hab zu viele gesehen. Hast du gesehen? Was ist denn das? Tingnan mo, oh. Junge Mäuse? Ja. Ja. Spitzmaus. Grabe naman, oh. Aber weißt du, sie spielt sowieso schwach und auf einmal, sie rennt so. Ja, was tust du denn damit? Quädel, passt du nicht auf die Tafel und hinten zur Wiese. Geh zur Wiese damit. Ja, Die wird sowieso hin. ja, dann wird immer mehr und mehr. Sabi niya, ano ka daw, ilagay dun sa labas. Kakalat lang. Hast du dein Autofenster zugemacht? Ja, alles zu. Ui, schau. Du hast weg. Aber vielleicht... Wo waren die? Wo sind nur die? hier habe ich sie. Ja, aber da ist irgendwo ein Nest, da sind viel mehr. Ja, das sage ich auch, das denke ich auch gerade. Ang dami niya, no? Du hast irgendwo, Subas na. die wird sowieso hin. Grabe naman. Was machst du denn jetzt damit? Weißt Na, du, was du machst damit? Ja, was soll ich machen? Ja, umbringen. Wirklich? Ja, was willst du denn sonst tun? Und dann, Patayin ko und daw. dann auf dem Misthaufen auf. Yeah, eh. Patayin ko daw. Oh, Maria. Oh, kasi dadami yan siya eh. Daga yan eh. Oh, daga yan. Diyos ko, Maria. Grabe. Ibig sabihin, ang dami nito. Siguro mga 4-5 yan sila. Wala tayong magawa. Kahit mabait tayo, kailangan nating mag-isip. Ay, Diyos ko. Minsan, may
kala mo kawawang kawawa sila tapos yun pala yun din wag, alam mo na. Tingnan natin ang mangyari dito. Ang hina-hina, kala mo patay, tapos biglang tumakbo pala, no? Lakad na, pare. Ang dami-dami yung mga gamit na sinira, Ilang taon na. Lahi nyo, lula nyo, lolo nyo. Wenn du die Tierquälerei filmst auch noch, dann kriegst du eine Anzeige, wenn du das genau wissen willst. Ja, Also aber das gescheit- ist ja... So gescheit bist nicht. Ja, aber das ist... Ich du die quäle sie Schaufel nicht, wieder- ich tu nur Aber fotografieren. du hast dich gerade vorher gefilmt, wie du das mit der Schaufel immer vor aufgekaut hast. Nein, Die ich habe zeigen nicht dich an, geschaufelt, dass- ich habe nur so Weißt du umgedreht. nicht, dass die dich anzeigen? Ich habe nur umgedreht. Pinahirapan ko daw. Hindi ko naman pinahirapan, Inano ko lang, binaliktad, Binaliktad ko lang. Ayan. Yan, pinaliktad ko lang, Ich habe nichts gemacht. Wala kaya akong ginawa, Wala, binaliktad ko lang yan, Binaliktad ko lang kasi tatakbo siya ang bilis. Hindi ko naman sinaktan, binaliktad ko lang, Nandyan lang yan, tumatakbo lang. Nakita ko lang siya, tumatakbo lang. Subas. Alles okay. Ich wollte dir nicht. Kann nichts machen. Kann nichts. Ich will dich nie wehtun. Aber weil da ist schon manchmal zu viel und dann machen sie irgendwas kaputt. Ja, was soll ich tun? Ich habe nichts gemacht. Ich habe dich nur umgedreht. Das ist alles. Kasi sabi niya, wala naman akong ginawa, Pinaliktad ko lang. Ang dami-dami naman ng mga yan, tas kakalat pa, tas, ay, grabe naman. Siguro ang dami niyan. Siguro kung saan-saan yung iba niyan. Ang bilis pa niyan tumakbo. Wala kaya akong ginawa dito. Hindi ko naman sinaktan. Binaliktad ko lang kasi ang bilis tumakbo.
So, ayan oh, tahimik lang siya oh. Ayan, nakikiramdam lang oh. Wala naman akong ginagawa. Tsaka first time kong nakita yung ganito, ayan oh. Tapos biglang pumunta sa akin, ano. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Bilis lang, ayan. Ayan, biglang nagising. Ayan oh, biglang nagising. Oh, nagising, nagising, nagising. Oh, Maria. Siya lang yun mag-isa.